И Амади бохуш, Тейсхало вара, ас вийцина волу. Цо цхьа зот яккхийта приказ лой, миччахьа дӀавогӀуьйту. Там, да, Великий Отечественный. Великий Отечественный тӀом болчу хенахь, миччахьа дача, давай, аьлча, разведчик вара, старшина звани йолуш сурт гина суна, сайна онда стаг вара и Амади, лулахо вара, эца Амадис шаьш лесополоса дехьа вала везаш ву бара, и лесополоса обстрелить ян зот ду бара. И зот эккхийта вогӀуьйтуш ву бара, Амади приказ делла, нохчо, давай, иди аьлла. ХӀара коьртана дика а вац, олий, любой метте вогӀуьйтуш хилла, майра стаг хилла. Юха цо дехьа иккхинчу хенахь, Дела вахана, цунна гонах цӀе лета бара, цунна етташ йолу пулемет. Дехьа а вели ма бара, вахана зот яккха хьавеача, тхан ойла Махьмудас эли бара цуьнга. Ша, Махьмуд ша дийцара, и хӀинца дукха тӀаьхьавелла и Махьмуд. Амади, хьо Ӏовдал волу дела вогӀуьйтуш ву хьуна, хьо миччахьа воьду дела, аса командир ву, хьо велча а хьакъ а ца хета цунна, хьо нохчо волу дела. Хьо Ӏехош ву хьуна цо, аьлча. Ву, ву, аьлла, дика ду кхин Ӏехавой, хьажалахь, аьлла. Юха, ура, аьлла, цхьана дӀавахка дезачу тӀаьхьа а сецна, Амадис, дӀа, кхин приказ. Кхин приказ лур дац. Дела, бажа. Дела, ба, иштта вара и хӀумаш дуьйцуш, тхан дас тӀаккха хьийза ма бора уьш, бакъ дуй, даций бохуш. Тхан дас Сибрехь, Петропавловскехь Ӏийна, тхо Северный Казахстан олий,